وتفرد بالدوام. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدم بالموت نشيد الأعمال، وحكم بالفناء على أهل هذه الدار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي خوطب من ربه: إنك ميت وإنهم ميتون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، اعلموا أنكم في دار ليست للبقاء. إن تراخي العمر وامتداد المدى أيامها قلاقل وساعاتها مراحل، والمرء لا شك عنها راحل، راحتها سقم ولذتها ندم. الدنيا قنطرة لمن عبر وعبرة لمن اعتبر. الدنيا مهما طالت فهي قصيرة، ومهما عظمت فهي حقيرة. سيأتيك يوما قريبا تنقل من القصور إلى القبور، ومن ضياء المهود إلى الظلمة اللهود، ومن ملاعبة الجوار والغلمان إلى مقاساة الهوان والديدان، ومن التنعم بالطعام والشراب إلى التمرغ في الوحل والتراب. قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Wa Alla tigana. Alla be do tiganden ŋa xawa waxatin tanbe cu. A ke ɲa ni tunka ŋa. Tunka ke be biranten ŋa ni. Bire ke waxati ra kutonte ta a joparo ŋa. Wa waxati ra ta ni nanti bire ke wa ɲimene. A ke ɲa ni tunka ŋa. A siginten ŋa ti yimme. A siginten ŋa ti tage horo ti. Ti tunka ŋa. A da ra kuti banŋen ŋa. Nanti sere su ga ni tage hoɲi. Tage ho su ga ŋuɲe ke yaxen kamma. Kallen ŋa wuruna a su kamma. Wa ke kabe ga ni ke. Nan tawa ɲemene. Hara waxatin ta la toro. A ken Allah subhanahu wa ta'ala. Toxen na ke ɲa xalle. A to da Qur'ana noxondi. Ho ho ga duna ke noxondi. Ko tay a wa ɲimene. I be ga toxo. Ken na ken Allah subhanahu wa ta'ala. Ŋa shedin nanti. Kamannen tanu. Kamanne be ga ni bati kamanne ɲimme. A bati yongo na hana. A bati mbana mun toranga sakko kamma. Maga tabi Allah subhanahu wa ta'ala. A bana ni hillandin ta kapay. A bana ni demandanante. A bana ni kapallen bantay. A da duna taga. Wuru benu kumaga. Na wuru kunni ɲema ti kotan dangiyen ŋa. Kotanu benu ga dangino kamma. Sheda no ani kusu kamma. Nanti hara waxati tala toro. Kena ga kungare gana sokko sokko lagare ŋa. Nanti hara waxati tala toro. O duna sokko lagare ko wala sokko ŋa. Wa hara tadallana. Warni sigi ke Allah subhanahu wa ta'ala. Jombena gane a wotirnini. O gara kebe dabari. Gelli golli ɲanga tuma. Ŋa seni nanti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kumeɲeni, Allah ke hareɲeni, Allah sihara Qur'ana ke noxondi. Nanti Muhammad, an ke ko tawarini, an ga fati. Wa kubenu yimmenu ga ga tini ti, an ga na fati walla ga yene. Ko tawarini haranta dangana, yugo ko baka mo nyiki ya ne kama. Kisenu ne maga mudu Allah maga. Allah ga na ɲa kamma. Ari kamma lemu. Ada dugu. Makata ta ma taw kota sere su na to kina ba tete wo sere ɲagenga. Illa ga hande Allah ko. Ni ni me wala kinde da ga. Ti Allah kan ne ga wala karo Allah. Allah ga benu haramun do kamma. O ro do, o na lato bakaya. Kata kota kane, o ga ke malle mamu. O yimmenu ga na gollu benu dabari. O na hay, o na gollu ku sege sege. O ro kota garini. Alla ga ni sigi sugo ko kamma. O na kanu kota wure. Kota kebe o su ga sagene kata Allah subhanahu wa ta'ala. A go tirindini o golli ɲanga tonga. Ken kota nga ga ra kebe dabari. Ken ɲa la na bakka kiteni. Wa an ga ra kebe dabari. Ken ɲa la na toko kite gani. Alla ko mo. A ga na tuna duna kano woni. Ka ke Alla ma taga na tawa toko yere. Wuru ku benu wo kuma la. O ga waxati gillu benu birana. An ta hari dallana. A wa ɲaano maxa. An tino wo me biramu ɲa ke yaren kamma. Duna kotan gabeni. A an halan gabeni. Erunu ku benu ga birana. An ga na kaw mamme. Muhammadu mantunu e ŋerunu. Kunni eru ku tunu ɲe. Duna be miyo ga no woni. Adamaren men na waxati a ɲaana ni wendi. An ta hari dallana na ro ka so woni. Duna ke mo ga no woni. Adamaren men na waxati a ɲaana xara sahandi. Waxati warni an ta an jike sa saha kamma. Duna na woni tongeya. An ga sere benu ga ra dangindi. Ku benu ga pata ngani wulli. Wati ni kuma wo wo ɲa duna di. A ga ta ti killi kutenga. Bare na kenya ko sallallahu alaihi wasallam. Akoy a ti den da duna daga na wo wo. Ma ga ta ti terana. A ga tere killen da tampi. A daga ta wuyi tewreta. Ni du daga hiya di na terende ke na a joppa gari na daga mo daga kinni kinira. A ga na yinu na ke mo hadi. Nan ti duna be gani ke waxati kucin na ɲani. Alla yimme ra maxa kuto da ŋani. Nan to ga ra wo wo ɲa ke duna noxondi. A ga ti ti Alla mbante ɲe. O ga ra damu su kita ke duna noxondi. Alla mbante ŋa na gare. Damu kucin na ni. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ano marsalata, waxati kucine o ku suwari ni daga. Sikkantani, sere su ga bire, an ga kalla. Duna yimme joyi, semare a kide woya. O na tunanti, an ta hari dallana, ko tawari ni keda ala kunga, kande ngar no wutu, no ko karundi, no ko ko musundi, na do kanye la kaburun kanunga. A waxati ta hari dallana, ke kurai do su ya ngai. Ande ngar no inda bakka ke nan daga wara kaburu, kaburu. A waxati ta dallana, a wara wara kaburu bita ni. O na tunanti, hara waxati ta dallana. O do ka muku, o do ka palle muku, o ga sangu benu yere. An ta hari dallana, o sangalle mu ngana ɲa ko dunga. A waxati ta dallana, i ge hon ko sire, mini hon ko sire, kalle ngari ni kisu kutoyi, nan do i ge hon do mini ho, na ke ɲa tore. O na tunanti kalle, wallahi, a ko do kampalle mu ko atana bakka min moxo me, sikkantani kotay, an xa digamen na ni koni. Sere su ga sanga karene, o ta caga na karene. Sere su ga wunu ti karsa pati, o ta yi wo wuna xa kamma. Wo wo ga mare, ko ta wa ɲimene. Wo wo ga konni, ko ta wa munguraya. Wo wo ga ke duna noxondi, a su ni ɲi mo ga baga tati Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tora Qur'an noxondi, كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. A ti wo wo ga muɲe ke ya den kamma, an na tunanti a su wa ɲimene, wa haranta dallana, ko su wa daga nan kayi, Allah subhanahu wa ta'ala jummena gane, a wa ro tindi ko ni ne mutuma. Kalle ɲani, hadamarenme an jayda no kun, Allah ga ma ala kutu no kunde. Ɲe ke no kun tano ŋa, nanti ke no bana no ŋa, Allah ti kallen ta ɲana ni. Kalle ngar ni boyi, o ga na ɲa no kusu, o ga na ɲa waxati sudi, o ga moxo sudi, wa tey ta tarumance, wa saha ganta ko ni nanti Allah ti ŋa ŋa. An na tunanti Allah tuda, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Hadamarenme ga na ɲa duna no kusu, kalle ŋa mutu kote. Hara ga na ɲi, an ga konko sirani, hara ga na ɲi, an ga konko tangantani, kalle ŋa runa kamma moxo be, an na tunanti laga soxenta a ken kamana. Sikkantani, o ten kira ga kuntuwa daga na, ko be Allah subhanahu wa ta'ala ga ra kuno kamma moxo be. Allah ti كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Alla nda duna taga, a wa duna tu. A do ga ke duna be noxon di, yonkinte su ga ri, kote a ŋa xenne. Yonkinte su ga ri, kote yonki ke wa bakandi. An na tu ku yonkinu be nu ko maxa, loxo ho ɲa ni, sikka nta ra an ga ra wo loxo soren ŋa, kote an ga loxo ho ke, an ga sagandini. Baka leke ga na yelli hadamarenmen ŋa, imma a na ra ŋa moxo siren ŋa, walla a na ra ŋa moxo buren ŋa. Haren ti sallallahu alaihi wasallam, a do Alla Qur'ana ŋa ya ŋa me wutu. Nanti sere be ga na suro ke duna noxon di, an ga ra dabari na surondi, alqiyama can kota ŋa, an na tu nanti, an ken kama gellan kara biren ŋa, hinne malikiyanu, ku ɲa ɲa xara kama. An ken be na ga ra ɲa na bonondi, sikka nta ri, an kara waxatin ŋa, ke be ga ni, yangan xate malikiyanu ŋa, ku ɲa ɲa xara an kama. O da ko tanga noyi. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ro ɲamari ti ke be, o no duroxoto ken ŋa. Ken ga ni moxo sironden ŋa, o no duroxoto ken ŋa. Ken ga ni moxo sironden ŋa, moxo sironden ɲaana kamo. Insha Allah, o wa ri sere ken kama. أقول قولي هذا وأستغفر الله الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. اللهم اغفر لي. الحمد لله المتفرد بالبقاء، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Alla ko, ken dangi Alla na tunanti, Allah subhanahu wa ta'ala to da ŋani, a ti yonkinte su ga ri, an ga kalle, an ga tege. Faaren ti sallallahu alaihi wasallam, أكثروا من ذكر هذه اللذات. A ti ko, xa ra duroxoto a ga toxo taxunu, a ga miri, a ga na me haqilen ɲaxandi, ti kalle ŋa. Kalle ke be, a ga rini, na hinnu bata. A ga na ra ŋa, an kitten ga hohori, a wa barka su. An do hoho tintonten ŋa ni, a wa nta na tundi. An do hoho ga kani, a wa na hata. A hate moxo, a do hate moxo sunta bana. A ken ga na ga hata, a ga ta ken ga ni. Ma Alla ga na ga yasira wula ni toyi, a ga na ga ken ga ni, a ga na ga kota. A ga na nda gollen pata, sere fana na ga gollen ɲaana. A ga na nda kagumen pata, a ga na nda ga kaya. A ga na nda lemmen pata, wa kisuni a golle. An ta sere to kono ŋa, lemu ti wa ma. An ta sere to kono ŋa, titi ken ta ma. An ta sere to kono ŋa, tanke ɲimme ma pere. An ta sere ɲimme to kono ŋa, ti ho wa ma. Ko me ga an ta sere to kono ŋa, na ti ho ta ma. Ken ga ni a ga na, a ga ni kalle ga ni ke moxo yi. N ke da ga kunna ko wala mani dabari. O na kawa, o na kamu Allah. O na kamu Allah. O no duroxoto, o no moxo tirondi. Ko mi fare ga ko ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ti ga ra ga moxo tirondi koy. Ke kalle kalle. Kalle ɲimme, yi xote. A halle, yi xote. Soro suru be nu ga dangi, a ri i go tarixun di, nan da ti ke, i ke nta kanna kalle. I be ga kallen palle, i josi ke da. A ti hari Alla ga nda sere koyiya, sere be ga na ni, a ga kallen noxondi, i na ti ni kallen na kan ko. Alla ga ɲa a ma ken tere kina. Ay me goro sigara ni, are mu ɲaana ken ga xaye tanga. I toxo i wa ti, i na ti pa. An ke kana kallen ŋa ni kamo. A ti lemu. Ni jotini ke be ga kallen palle ta woteni. Xa kallen ɲimme ga ni woteni. Ay ni lemu bata. Ay ni ka mu bata. Ay ni ka palle mu bata. Ay bata na bakin ta wa su. Hinu ŋa ni a ga ke moxo ni. N kanu kallen ŋa. Fare ŋa da ke be ko ŋa sagena. ألا إن للموت لسكرات. Fare sallallahu alaihi wasallam. Kallen ŋa ni sere to ko. Nan tan nan ni soronda. Fare mai kala. Sallallahu alaihi wasallam. Da sababu ɲa a kara kota. Soro kita sahaba ni makati na mire. A fati kota. Soro kita sahaba ni ni hakuru. Kesu kari. Faren ka ga soro be nda jike. A ga ni sere to ko ŋa nan tan tan de men ga ni ni. Ay faren ko sallallahu alaihi wasallam. Hara kara kota Fatima ga taxuna. A ga ti, e n paba, an da na ke kallu xote. E n paba, ke wati xote n ga kamma. Wa karba abata, wa karba abata. A ga ke koni, ke suma sigi, kalle mali ke ma. Xoro ro do woto. O na Alla faaren laxaru xannu terinka, o na golli tiya. Faare sallallahu alayhi wa sallam, a ɲa konno da waxatin da mentu, a na ti, اغتنموا خمسا قبل خمس. Xa da ga duroxoto, hinu karagi wano ŋa, Alla ga na ni wonda ga da, a ga na kun hinu karagi. A ga ni na hambani, o do hinu karagi ga a ga bani na. Kun hinu karagi no woni. A ta yi wani, an ga na i bire ndi waxati be. Dem da ko ta ko ndi. An ga na i bire ndi waxati be. Na habe ga ŋa, an nan duroxoto Alla ken da wala. Alla ga wo wo no ni hadamaren me da. A na no ni nan na ti sababu ay. N xa ga na ɲilla. An ga ma kita moxo famu. A na ɲa sere xoore. Faare ta sallallahu alayhi wa sallam, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. A ti sere nta rono aljanna noxon di. Sere su an ga ra tu xoraxu hal misqala dharratin baqiya. Hinu sikka ɲa na sababu ŋa to a ga no digaame. A ga hadamaren me xoraxu, an da tuwaxu kita, soron da n torote, an da no susu. An da nabure kita, ken nabure ɲa sababu ya, soron da n torote, an ke da no susu kama. Misali ŋa jesuri, Alla sere dangi tondi. Sere su ga ra ɲa tu xoraxu, a da su haraki. A sikkandi a ra lagare, ken ni toxo ŋa, walla ma ta su xoore. A da kini goni, a ri kammu, kammu lo fute. Alla da ɲa sababu ŋa, na kama barakite. O no duroxoto, o no duroxoto, o na tunanti, o ga ke duna be ni toxo kayeti. An ta har dallana, o kunni daga. An ta har dallana, o kunni daga. Duna dun bire ke ma ɲa wowoy, ma ga tati daga no kucine. An ga na nabure kita. Taga na ay nabure ke kita halle. An ke ŋa ke be surono ni ken da ɲa halle man na ma. An na i ran bane ko, an na i gani bane ko, ci bane ke an bakalo miskine su kawa. Wa kalle ko, awa hadamaren men ko de mutuni ma. Alla da ko be. A ga na khairi ɲa ma, gella an ga na tundara ko, kan ma tundara ko, an ga na ta ko ko te ke khairi. N ga na la ko wal ba wala ni to. An ga ka tunda kala. Kallen do ni bore. A ga na ri na hammi yan kamma. Hammi ga ni ko langa ko tawre. An ga na simaya. Ko tay, ke ga wala ga na hammi to. Hammi ke ni wala ga ni to. Ka jesuri, hada gane ko to ngare. An ga na ke be ni an ka ne an ga wala ni ti ke ni. Ken camura, o no duroxoto, o no duroxoto, duroxoto en kempe ŋa, o na kati kalle kebe, o ga jonko ni aya. Be su ga ma kutandero kebe, nanti sikantari be su ga kebe temme. Ŋallundi, konnundi, o no duroxoto, o na kare tawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya gara, ya Rabbi, Allah gara kallen tawo, ko sira Allah gara ni kala wa ko tuna. Woni mo sire Allah gana ni wala ni. Allah batiyan ko sire Allah gana ni kala wa ko tuna. A ga na tu dana ti golle. Golle ni Allah batiyan bane. Allah batiyan da ni halle. Ko wata halle. Kenya Imam Shafi'i gati. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا. Allah, awa Allah maga. Komoya, komo ko ko ko. طلقوا الدنيا, i da duna toxo, i ga taxu i da duna hay. I mirunta har kilo, har an tagara tawa ngani. Sere sunta jama keni, a na tati kalle ni na wura. A ga ma ɲi mirutu, nga ina ram paro, wal mara ni soro, wal mara ken paro, wal mara min jan soro, wal mara nya soro, wal mara dan de ko hata. A ti sere hakara tunga tawuna ay kundu. Wa khafu fitana, i kanu duna fitina. Ken palle نظروا فيها, i ga duna hari. لما علموا, i ga taxasi duna di, i ga da tu, أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. I ti duna be ga ni ke, i kun ma ŋari a ga yaxu sere na toxo. Kite, ti kite, mbara ko ti lemna ko ti kirista ko ti yaxara ko ti lemna ko ti. I kun ɲa ga ran dirandi durana, a ga ran dirandi durana. I kun da hari, i da duna ɲaxu mi hanŋe. Duna ga na ɲaxu hanŋe ŋa, man nan dangi mina. I da ay ti ta kuluni. Hanŋe su ga no ŋa ga na ndana biga Allah no kuluni ya ko. Wal ma Allah ko ngi sinda kama. I da Ila kun yuru na sinda ka mai da ken ko ni sireni ila daga. Na sababu ya Allah tiga kanun. A ga na bone kono kusu, a na golli sire ɲa kamma. إلا من آمن وعمل صالحا، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Sere be nu ga limana ka ko gara golli sire ɲa. Kono drogo to kono golli sire ɲa. Farla jallu ku karayi. Kono drogo to kun callenga. Na gere gere igo misire no. Wona mini. O ga waxati suri, ken ni numéro 1. Wona durogoto, wona meraga, wona durogoto, wono jikunu jirondi. Barati sallallahu alaihi wasallam. Soro benu kanu tenga ni kati ke Allah dina no soro tuya, ati ken ni soro juku suri. Juku suri ni mani. Soro nga tora be sakan kamma anda ke mu. An ɲimme biranta wonde an nan kitte daga baka soro to. An nan ngari mo sire ɲa soro na. An di gara me ngari. An ga ɲa siren dambe tu. An da sangiri soye moyiya. Langa munde nan ti tinan kadruwatu. Imin daro ni gida, imin daro ni hariya. Har mari birante walle sigira suyi. Maga ɲa soro gunu ga kitte garo kanda. Har fare me ga basa sallallahu alaihi wasallam. Fare ni kafirun maga da yin te ga Qur'an. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا. Lebu may fare nga hadamaren me ga tege to sallallahu alaihi wasallam. O ka danginte ga na ngari, Allah ti fare may kafir mu maga hoy. So inta mo gari. Ken Allah fare ni. An ken, an ken dinki. O ma ya hoy, maga tati komoya. Ona kira junubu ɲana. O Allah ɲa bayna Allah. Wa Allah ya, ya Rabbi, ke tebe Allah ga na barka, Allah ga na barka, Allah ga na sabati. Xawo lo gari ya Rabbi, Allah ya xawo la nti. Allah jikino ke be ko na, Allah ta jikino ke be ko toro. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana. So ho be be ga kunendi, Allah ni su ni ka ko. Be ga tunga. Ya Rabbi, wa Allah ɲaagana arni wajala, arni kisi, arni ɲakara koy. Wa Allah ɲaagana sakalu, be ga fati, ni kanto ma ya ke be ga boro ki, arna hindiya, arna hindiya, arni sauran ne ma. Ro sama ki ke be ya Rabbi, arna doni. Wala bi daga ni an to boy, ba ga to to. Seke wakati ay, wadangi. Kuma mundiya, wa اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن علمنا حرفا واحدا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن علمنا حرفا واحدا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم، وقهم عذاب القبر وقهم عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربي أسأله أن يوفقنا ويزيدنا علما نافعا ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، ويجمعنا ووالدينا وأزواجنا وذرياتنا ولكل من علينا حق من المسلمين الجنة، ويسكننا الجنة الفردوس، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.